Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 21 Me. Parey labitid, nou debar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Lasanble Nasyonal in diskit en mosyon kot i pe demann nenport gouvernman pour travay avek lonnekte, senserite ek entegrite pour sovgard e protez patrimwann pei. Oditer Zeneral, ziz e lezot zofisye senior sorti dan lorganizasyon bann lenstitisyon ki fer odit pour bann pei Lafrik ki koz Angle, AFROSAI-E, pe partisip dan 21yenm rankont Bord Gouverner e revi stratezik 2025 isi Sesel. Touzour dan bilten tanto, en group viziter kot Ravin de Fernand Praslin in sakenn plant en kokodmer dan kad selebrasyon Lasemenn Biodiversite. E zisteman, demen i Lazournen Enternasyonal Biodiversite e dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis Flavien Joubert in dir ki Sesel in devlop son bann target nasyonal lo biodiversite e pe travay lo son stratezi e plan daksyon. One Big Family i tit en nouvo sanson ki promouvwar valer familyal avek bann zanfan. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Minis ki responsab pour spor, Marie-Céline Zialor, in dir i rekonnet e felisit tou Seselwa ki'n ede pour fer Lakoup Mondyal Beach Soccer en gran sikse. Minis Zialor ti pe koz dan Lasanble Nasyonal yer pour donn en kontrandi lo sa levennman ki ti deroule pandan 11 zour depi le 1ye ziska le 11 Me. Minis Marie-Céline Zialor in dir ki pandan sa 11 zour ki beach soccer in deroule isi, Seselwa in montre zot patriyotism e linite. E bann zwer lekip beach soccer Seselwa in fer Sesel fyer. E dan sa remark devan Lasanble, Minis osi dir ki sa Beach Soccer World Cup isi in depas tou lekspektasyon e i annan plan pour kontinyen promouvwar sa spor isi. Definitivman, mon krwar, vi ki nou'n vwar ki beach soccer, bann Seselwa i annan laptitid, zot fer byen, nou pou bezwen met lanfaz. Nou annan lenfrastriktir la, prezan i pou depan diskisyon avek Federasyon Foutbol, akoz i pou depan en kantite lo zot, pour nou kapab met en progranm an plas pour nou fer beach soccer vin sa spor ki Seselwa i kapab al pli lwen ladan. E tim, definitivman, nou'n konmans koze ek management team, de konman tournwa pa ti ankor fini, annefe, konmans fini pour nou vwar, pour nou rode ki lot konpetisyon nou pou bezwen met sa bann zwer ladan ki zot ansanm, e apre tou pour annan larelev pour ki nou konmanse depi dan lekol, annan lig, en lig pour beach soccer. Tanka Sekreter Prensipal pour Lazenes ek Spor, Ralph Jean-Louis, li ti fer plizyer propozisyon, in koz lo posibilite ki sa stad i osi kapab servi pour lezot konpetisyon enternasyonal. I annan koze pour en lot konpetisyon, petet beach soccer, COSAFA oubyen AFCON. So, i annan en kantite lentere ladan, e zis en kestyon manage li, ki mannyer nou kapab manage sa bann lekspektasyon, e osi fer sir ki bann keksoz i ganny fer byen, e nou fer maximum use of sa fasilite ki'n ganny konstri, e ki tou dimoun a kapab benefisye, e diferan spor i kapab ganny pratike dan sa venue. Ti annan sa kestyon konsernan kontra avek bann biznes pour serten travay pour sa konpetisyon e ki serten kontra pa'n ganny onore. Gouvernman pa'n donn kontra pour beach soccer. I annan en Local Organizing Committee, LOC, ki annan zot lakonpannyen separe, ki annan zot striktir. Kontra in fer avek Local Organizing Committee, e FIFA, son bann kontra osi FIFA in fer avek FIFA. I pa'n fer avek gouvernman. Gouvernman, MOU gouvernman in sinyen, se avek Local Organizing Committee, parey nou ti fer apre sa certificate sorti kot Planning pour nou donn Local Organizing Committee, parey nou sipoze pe fer, e regard osi tou lo kote finansman, kontribisyon gouvernman pour li kapab donn Local Organizing Committee pour fer ki apre bann assets, ensidswit, i retourn kot gouvernman. Me kontra pour biznes, gouvernman pa'n donn okenn kontra. Antretan, Minis Zialor in dir ki direkter konpetisyon FIFA, Jaime Yarza, in enform zot ki sa tournwa beach soccer isi i meyer ki zot in deza organize. Lasanble Nasyonal in vot kont en mosyon ki'n demann gouvernman aktyel, ensi ki tou lezot gouvernman dan lefitir, ki travay avek lonnekte, senserite ek entegrite pour sovgard e protez patrimwann Sesel dan son antyerte pour benefis nou bann zenerasyon fitir. Ler i ti prezant sa mosyon, manm proporsyonnel US, Johan Loze, ti dir ki lentansyon mosyon se pour annan en refleksyon lo fitir nou pei e osi sisit en deba parmi nou pep lo fason zot ti a kontan ganny gouvernen dan lefitir. Non selman lo lafason ki nou pep ti a kontan ganny gouvernen dan lefitir, me lo nivo zot partisipasyon dan lagouvernans, lo nivo zot partisipasyon dan lademokrasi e lo nivo zot partisipasyon dan sosyete an zeneral li menm. E sa ki mon swete nou pep ti ava les zot ganny gide avek, ganny gide par, se zisteman lonnekte, senserite e lentegrite. Konman yer, eski nou, konman en pep, nou tir leson, nou aprann par nou pase, nou aprann par sa long listwar ki nou annan, e nou bouz delavan. Kwa ki nou swete demen nou pei vini, kwa ki nou anvi vwar konman en pep, konman en nasyon, e konman yer nou bouz devan avek partisipasyon. Mr Speaker, sa term partisipasyon, mon krwar i enn ki nou pa realize son lenportans dan lademokrasi. Pli gran aksyon partisipativ pe vini, e sa se eleksyon, kot desizyon i ganny pran par sa ki partisipe, e non pa par sa ki reste dan lakour. So, si ou anvi en lavwa deza, ou bezwen partisipe. Be sa i pli gran partisipasyon, me i pa lesel. Nou annan volontarya, nou annan bon vwazinaz, nou annan partisipasyon dan konservasyon lanvironnman, dan bann diferan desizyon, dan lafason ki nou viv konman en nasyon. Ler nou regard sa Mosyon, i en tre bon Mosyon. Mon pa krwar ki sa Mosyon, mannyer in ganny ekri, okenn dimoun i kapab annan okenn problenm avek. Akoz i pe apel nou, atraver en seri demann, protez patrimwann Sesel dan son antyerte pour benefis nou bann fitir zenerasyon. Napa en dimoun ki kapab dir ki sa Mosyon, tel parey in ganny elabore dan lo Order Paper, i annan en problenm avek. Me malerezman, Mr Speaker, malerezman, nou'n vwar ki swa sa ki pe koze pa'n konpran sa Mosyon, oubyen sa ki'n anmenn sa Mosyon pa ti senser. Mr Speaker, annou regard byen. Swa Onorab Loze in anmenn sa Mosyon avek senserite e an bonn fwa, e si in fer sa, mon salye li. Me son bann lezot koleg ki'n koz apre li, in deside zet li anba bis. E sa, zot pa'n fer en bon keksoz anver Onorab Loze. Donk, Mr Speaker, akoz ki zot in swa hijack Mosyon Onorab Loze, ki ti anvi koz lo proteksyon e prezerv nou patrimwann, akfer zot in fer sa, oubyen akfer ki Onorab Loze in anmenn en Mosyon pour swadizan koz lo patrimwann e les son Mosyon ganny hijack par son prop dimoun pour koz lo eleksyon, pour koz lo lafason ki zot pou ganny eleksyon, pour koz lo lefet ki nou'n koz lo 43 an, akfer ki zot in anmenn politik dan en Mosyon ki napa nanryen pour fer avek politik? Biro Oditer Zeneral Sesel in organiz 21yenm rankont Bord Gouverner e revi stratezik 2025 pour lorganizasyon bann lenstitisyon ki fer odit pour bann pei Lafrik ki koz Angle, AFROSAI-E. Louvertir ofisyel in fer bomaten kot lotel Savoy Beau Vallon. Bann oditer zeneral, ziz e lezot zofisye senior sorti dan AFROSAI-E pe partisip dan sa rankont. Sa rankont in anmenn ansanm plis ki 100 delege lo nivo senior sorti dan diferan pei lo kontinan Lafrik, enkli oditer zeneral, ziz ek lezot o zofisye lenstitisyon odit siprenm. Seremoni louvertir in fer ozordi bomaten kot Lotel Savoy. Bann diskisyon i ekspekte donn loportinite pour partaz konesans. Chairman pour Komite Finans e Kont Piblik, Sebastien Pillay, i dir ki Sesel i annan bokou pour partaz avek bann lezot pei dan larezyon. Sa i akoz standar ki Sesel in arive e lafason ki i fonksyonnen i montre ki Sesel in avans en kantite an sa ki konsern lafason ki Oditer Zeneral i travay isi e son rol ki i zwe dan asire ki fon piblik i ganny byen depanse. Sa i osi atraver kontribisyon ki Komite Finans ek Fon Piblik i fer dan Lasanble. Pour nou, i en keksoz tre enportan, i en culmination of travay ki Oditer Zeneral in fer. So, i en levennman ekstrememan enportan pour nou. E i montre osi lenportans ki nou Oditer Zeneral Sesel, nou Supreme Audit Institution, i annan pour AFROSAI. E sa i en mark lankourazman pour travay ki nou'n fer akoz nou global ranking konmela, an se ki konsern Oditer Zeneral, nou premye parmi apepre 120 pei. So, mon krwar sa i en gran loner pour Sesel kapab host sa levennman. Pandan son diskour, Oditer Zeneral Sesel, Gamini Herath, in eksprim son fyerte pour Sesel akeyir en tel rankont rezyonal e i ti souliny lenportans solidarite ant bann pei Afriken dan promouvwar bonn gouvernans e latransparans finansyel. Starting today, we will be discussing a number of topics of strategic nature, which will help us deliver our respective audit mandates better and more effectively. In essence, we would be asking ourselves if we are doing enough for the citizens and how we can improve on the impact of audit work. In an era of growing climate risk, complex governance challenges, and rising citizens' expectations, SAIs must evolve beyond their traditional fault-finding roles. Chairman AFROSAI, Nancy Gathungu, ti koz lo zot lobzektif stratezik pour bann lannen ki pe vini, met lanfaz lo ledikasyon, devlop kapasite e ranforsi bann standar odit dan bann pei manm. Developing the audit institutions to provide value-adding advisories and recommendations and consultancies to government. Because as auditors generals, we want to be considered as advisors and consultants, not as fault finders or as people who just come to issue reports and step back. So our strategic plan is mainly based on how do we move forward? How do we ensure we deliver? How do we meet stakeholders' expectations? And how do we also develop our staff so that they keep abreast with the evolving changes in the environment? So those are the main objectives, that we constantly look forward, learning from the past. Lo son kote, Vis Prezidan Larepiblik, Ahmed Afif, in eksprimen ki mannyer Sesel i apresye louvraz ki bann oditer i fer, osi byen ki AFROSAI. In fer resorti ki menm si Sesel i en pti leta zil dan Lafrik, me parey tou bann pei manm AFROSAI, Sesel i anmenn en gran valer lo lenportans bonn gouvernans, rann kont e latransparans. Value very much the work we do with the Auditor General. It is critical in ensuring that public finance is always done at its best, following the laws of the country, and ensuring that the state keeps a good reputation in terms of management of its accounts. We, in fact, take the same approach with respect to all other independent bodies and even the constitutional bodies. So here I'm referring to the judiciary, for example, the central bank, the Anti-Corruption Commission, the Ombudsman, and all other independent bodies, which all play their part, just as the Auditor General plays their part. Parmi bann diskisyon i lo evolisyon AFROSAI, bann lenstitisyon odit siprenm dan Lafrik dan lepase e an se moman, e osi bann fason pour anpes koripsyon, stratezi pour aliny avek lenvestisman lenfrastriktir e plizyer lezot size ankor. En group touris ki ti'n al vizit Ravin de Fond Ferdinand lo Praslin bomaten ti sakenn ganny sa privilez pour plant en kokodmer. Fondasyon Zil Sesel, an partenarya avek Departman Lanvironnman ek Sanzman Klima, in fer zot sa sirpriz dan kad selebrasyon Lasemenn Biodiversite. Enn bann landrwa dan Ravin de Fond Ferdinand Praslin, kot i annan en zoli vi panoramik, i Old Louis. I pa landrwa pli o pour arive, i zis 20 minit marse. E se la dan sa krwaze ki en group 10 touris ki'n anvi ganny en tour gide dan Ravin de Fond Ferdinand ti arete pour ganny sansibilize lo lenportans biodiversite, spesifikman pye kokodmer. And it's endemic. Endemic means it's found only in the Seychelles. It grows naturally only on Apre ki zot ti'n ganny enformen konsernan Lasemenn Enternasyonal Biodiversite, Fondasyon Zil Sesel, an partenarya avek Departman Lanvironnman ek Sanzman Klima, ti dir zot ki sakenn zot pou ganny sans plant en pye kokodmer. We were completely not, we were just spontaneously joining the amazing tour of Julia. And then she always told us there is a surprise at the end, and we were excited to know what it is. And she never told us, and she only told us that we have to go back to the Seychelles to visit one day again. And at the end, we saw that we have to, or we have the privilege to plant a coco de mer ourselves. Viviane i dir in toultan anvi plant en pye dibwa dan son lavi, e la son premye se en kokodmer. It was a very nice experience to give some on this island. It's my first time on the Seychelles, and yes, it's a one reason to come back in 5 years. On pourrait revenir dans le futur et c'est vraiment très honoré, très content d'avoir fait ça. Il y a une nature vraiment très importante ici aux Seychelles. La biodiversité et la nature est très protégée. Nous, en France, c'est pas comme ça. C'est vrai qu'ici, c'est vraiment important et on est honoré d'être venu ici et c'est vraiment une très bonne expérience. An tou, ti annan 16 nwa kokodmer pour plante. O konmansman sa tour gide, Julia ti donn sa bann viziter en leksplikasyon lo kokodmer. And remember, coco de mer is one of the most heaviest, the most biggest nut in the world. Minimum weight is 5 to 10 kilo, maximum. E i annan serten nwa kokodmer ki pez anviron 45 kilo, ki fer li vreman en nwa inik dan lemonn. Sa plantasyon 16 nwa kokodmer i fer ki sa lespes palm i kontinyen ganny proteze dan Ravin Fond Ferdinand, parey in leka dan sa 130 an ki'n pase. E zisteman, demen i Lazournen Enternasyonal Biodiversite, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, in met lanfaz lo ki mannyer biodiversite i tre enportan pour imen sirviv. In fer sorti ki Sesel in devlop son bann target nasyonal lo biodiversite e pe travay lo son stratezi ek plan daksyon biodiversite. Dan son mesaz, Minis Joubert i dir ki biodiversite i krisyal pour imen sirviv. I fourni bann esansyel parey ler prop, delo, manze ek latizann. Sepandan, i pe diminyen rapidman dan lemonn antye, enkli isi Sesel, kot 477 lespes pe ganny menase. Bann menas mazer i enkli bann lespes anvaisan, devlopman, polisyon, vol bann lespes e sanzman klima. Tenm Lazournen Enternasyonal Biodiversite sa lannen, Larmoni avek lanatir e devlopman dirab, i soulinyen ki biodiversite i en priyorite mondyal. Mesaz i azoute ki Sesel in devlop bann target nasyonal lo biodiversite anliny avek bann lobzektif enternasyonal e pe travay lo met azour son stratezi ek plan daksyon biodiversite siporte par finansman enternasyonal e UNDP. Son lenplimantasyon efektiv i demann kolaborasyon atraver lasosyete ek gouvernman pour sirmont bann defi parey resours ek kapasite limite. I dir ki aksyon irzan i neseser pour aret perdi biodiversite e asir en lavenir soutenab pour dimoun ek lanatir. Prezidan Wavel Ramkalawan in anons lapwentman nouvo bord Lotorite Plan avek Dilip Shah ki'n vin nouvo chairman sa bord. Angela Servina, ki sef egzekitif sa lotorite, i en manm ex officio sa lotorite. I osi annan senk lezot dimoun, Kenny Constance, Sina Levkovich, Lenny Gabriel, Patrick André, Dokter Jude Gédéon e Indira Gamatis ek Patrick Lablache. Zot lapwentman in pran lefe depi Vandredi pase, le 16 Me 2025, pour en peryod 3 an. NCC in lans sanson One Big Family. Sa sanson ki promouvwar valer familyal, i form parti en albonm avek sanson pour zanfan. Sa sanson i form parti proze Families Who Sing Together, Stays Together, ki Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, pe fer. Se artis Mozaik, Isham ek Isis ek Tanya ki'n ekrir sa sanson. Sa trwa artis in sant sa sanson ansanm avek lakoral Twinkle Choir ki Bennett Accouche i responsab. Sa sanson ki promouvwar valer familyal i annan lo internet. No matter where we come from or what we've been through, we belong to one big family. And that's a family is a community who cares, who supports, and they uplift each other. That's what it is today. We honor that legacy through words, music, and creative expression to remind us of the power of unity, love, and identity. We must never forget who we are, where we come from, and how important it is to stand together, especially in times of challenge. Sa trwa artis pe travay an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Zanfan pour prodwi en albonm avek plizyer sanson pour bann zanfan. Sa albonm i ekspekte pare lannen prosenn. Ti bokou pli fasil pour nou travay avek en choir ki deza an egzistans, marmay, Twinkle. E la ki mannyer nou pe anvizaze fer, i travay avek diferan choir from diferan lekol. I depan lo the amount of songs. Nou war pour dir valer, en kantite valer pe perdi isi Sesel. So us as artists, how do we use our talent pour nou servi through sanson, through nou lavwa, ki, wi, nou vin bann idol dan lasosyete, dimoun, eta zanfan i get nou as legzanp. Zofisye kominikasyon kot NCC, San Finesse, i eksplik bi par deryer prodiksyon sa sanson e osi sa albonm. NCC, parey zot okouran, ki ti'n deza annan en albonm sanson oparavan, tel parey sanson Jean-Marc Volcy, Ed li Grandi, ki vreman popiler. E nou'n vwar ki prezan nou'n anvi fer enn ki en pti pe pli modern, enn ki atrakte en pti pe plis bann zanfan konmela. E in vin en bon loportinite prezan ler Mozaik ti'n dir koumsa zot enterese pour fer en proze ansanm avek nou. Nou le bann mesaz pozitiv pe ganny pase ek bann zanfan. E nou le zanfan pe ekout bann keksoz ki zot pe nobou aprann avek osi tou. Me pa zis ekoute for the entertainment purpose. Mozaik i annan plizyer zot bann fanmir ki pe sant ansanm. E nou'n le montre bann dimoun ki regard sa keksoz pozitiv ki deza pe arive. Regard ki mannyer zot pe nobou konmsi korpere ansanm. E nou'n le montre sa piblik, nou'n le montre sa bann zanfan. E se pour ki rezon ki nou prezan nou'n pran sa tit, akoz nou kot NCC, nou tou pour lafanmir. Nou tou pour bann fanmir ki reste ansanm, ki gard zanfan ansanm osi tou. Anba sa proze Families Who Sing Together, Stays Together, NCC pou al dan plizyer lekol ansanm avek artis e lakoral Twinkle pour fer en video pour anmenn sa sanson lo en lanpler nasyonal. Mersi pour ki'n swiv nouvel. Pas en sware agreab. Bonswar.